Sosiedade sivíl husu membru governu sira atu servisu proativu, labele tuur iha fatin de'it. Loron hirak liubá, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tun direta ba terrenu hodi rauta fo'er, tanba lixu barak ona iha lixeira, to'o balu namkari de'it iha estrada. Nune'e tuir sosiedade sivíl, ministériu relevante sira presiza servisu proativu, labele tuur iha fatin de'it mak orienta, maibé presiza tun ba terrenu hodi kontrolu nune'e bele identifika problema nia hun. Ministériu sira ita la to'o de'it ba atu halo karta sirkulár ka fó orientasaun ba uma-kain sira. Sira mós tenke proativu, hodi bele tau matan no aplika direta sira-nia karta sirkulár sira-ne'e, sira labele sai hanesan patraun. Ne'ebé hato'o de'it liuliu, tau matan ba ita-nia loja sira ne'ebé ke kontribui ba volume lixu ne'ebé ke boot. Ne'ebé ita la to'o de'it fó anúnsiu, mas tenke halo buat ruma. Ke se loja ruma ne'ebé ke viola ita-nia regra sira-ne'e, sira tenke tau sansaun sira ne'ebé ke todan, para ema hotu-hotu bele iha atensaun, para bele obedese kona-ba ita-nia regra sira-ne'e. Se lae maka ema hanoin ne'e baibain de'it, i lixu sira-ne'e tenke hein ita-nia ukun-na'in sira. Ami mós ladún aseita se Na'i Primeiru-Ministru bele tun direta, tanba ita subordinadu sira ne'ebé ke barak, ministru, sekretáriu Estadu, diretór nasionál sira ne'ebé ke iha, ke bele halo ne'e tanba sá Primeiru-Ministru tenke tun direta. Ne'e hatudu katak ita-nia funsionamentu estrutura servisu sira balu ke la funsiona. Entaun ida-ne'e bele sai notas ruma ba Na'i Primeiru-Ministru bele halo avaliasaun ba ministériu sira-ne'e. Aleinde ne'e, tuir akademista balun, membru governu balun la produtivu no la komprende sira-nia servisu, tanba ne'e problema kontinua akontese no la rezolve. Komunidade, populasaun, ita mak tenke iha konsiénsia. Hakarak atu bele rezolve problema lixu ne'e, labele governu de'it. Ita hotu-hotu nia responsabilidade. Oinsá ita-nia kontribuisaun atu asegura kondisoens ne'ebé mak governu prepara tiha ona, oinsá ita bele asegura. Liuhusi utiliza lixu ne'e atu koloka lixu ne'e iha nia fatin. Mentalidade husi ema be hela iha sidade Dili ne'e, maka ha'u-nia hanoin katak sira-nia mentalidade ne'e mentalidade foho hela. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak ita mai iha Dili para buka moris, para atu bele sustenta nesesidades kada família, maka ita-nia mentalidade ne'e tenke mentalidade hanesan ema ne'ebé moris iha kapitál nasaun. Labele mai fali ho mentalidade foho moris iha Dili. Ne'e ida-ne'e mak ita-nia situasaun. Mas agora ita atu dehan membru governu mak sala ka? Membru governu atu sala mós, ne'e primeiru-ministru mak sala. Tanba nia mak nomeia ema sira-ne'e ba. Agora se nia tun, nia membru sira la tun, nia mak iha podér mós atu bele troka ema sira-ne'e. Ne'ebé xave ne'e primeiru-ministru. Atu dehan membru governu, se membru governu barak la produtivu. Membru governu barak la komprende sira-nia servisu. Daudaun ne'e governu kontrata kompañia tolu hanesan GSA, Labilai no Nelses, ho kamioneta 50, hodi hamoos lixu iha kapitál Dili. Husi kompañia tolu ne'e, kompañia rua hanesan Labilai ho Nelses, governu halo ona pagamentu, maibé kompañia GSA ho kamioneta hamutuk 22 seidauk halo pagamentu. Nune'e traballadór husi kompañia GSA ne'ebé durante ne'e rauta fo'er hala'o asaun greve hodi abandona servisu. Marito da Costa, GMN.